Tervist, et eelmises videos siis kommentaaride all küsiti pärast, et mis ma seal tegin. Ja küsiti selle dünamomeetri kohta või Newton võtme kohta. Et siit saab panna jõu, mis jõuga tahad pingutada mingit polti. Ja siis kui keerata, teeb teda klõpsu, et siis on õige jõuga kinni keeratud. Et plokikaane poltide puhul on see väga oluline, et saaks õige jõuga kinni. Ja kuidas siis plokikaane polte pingutada? Ma ei tea, kas siit on näha, aga põhimõtteliselt oletame, et need on need samad Subaru plokikaane poldid. Et pingutada tuleb alustada alati keskelt. Esimene, teine, kolmas, neljas risti ja 5., 6. ka risti. Ja need on erinevad tasandid on sellel pingutamisel. Et kõigepealt tuli Subarul teha 29 Newtonit kõik need 6 tikku läbi. Järgmine tase oli 69 Newton meetrit. Siis tuli uuesti 180 kraadi lahti lasta need poldid. Ja uuesti alustada 20-st. Kõik poldid läbi 40 Newtoni meetrit, 80 ja viimane tase oli 120 Newton meetrit. Et sellel Subarul olid tikkpoldid, need hoiavad tugevamini kinni kaant kui tavalised poldid. Ja selle tiku peale ja mutri peale määrisin sellist arbimääret. Põhimõtteliselt need on need arbi tikkpoldid, kuigi kirjad on peal RCM-i omad. Võib-olla RCM teeb ise neid, ma ei tea. Võib-olla on pakendaja lihtsalt, aga põhimõte on sama. Määret on vaja kasutada selleks, et endal lihtsam keerata oleks esiteks ja teiseks, et seda tikkpolti ja mutrit ära ei rikuks. Et see pingutusjõud on niivõrd suur, et kuivalt keerates võib ära rikkuda selle. Ega mis muud seal, nukkvõlid said siis peale. Japanlasel on hea lihtne, nukkade peale on ära märgitud kõik, kumb on parem poole sisselase ja väljalase, kumb on vasaku poole sisselase ja väljalase. Samuti on nukapakkudel ära märgitud sisselaskepakk, väljalaskepakk ja suund mootori ettepoole. Et põhimõtteliselt ei ole võimalik valesti kokku panna seda. Ega siis muud midagi selleks korraks, et edaspidi proovin siis rohkem töökäigus rääkida. Ja jälgige mu YouTube'i kanalit, kommenteerige, likeige. Ja eile mul näiteks jõudis ka siuke vidin Subarule, et mingi hetk teeb sellest ka osa, kui mootor on juba peal, et kuidas me paigaldame selle ja mis sellega üldse teha saab. Lisaks siin peale Subarut, kui Subaru peaks kunagi valmis saama, on mul veel üks põnev projekt siin, millele on tulnud sellised asprofiilkepsud. See läheb Volvo P5234 tõh mootorisse. See on siis 850 Volvo pealt 2,3 liitrine rida 5 turbomootor bensiiniga. Et sinna lähevad uued tugevamad kepsud. Ja siis on võimalik, näitan ära siis seal, kuidas neid paigaldatakse ja mul on tellitud ka spetsiaalne tööriist, et nende poltide venivust mõõta. Et räägin ka siis sellest kunagi. Et selleks jälgige mu YouTube'i kanalit. Ja lisaks on mul siin veel
sihuke väike abivahend, millega ma saan ära mõõta, siia läheb laagrisaale ja saan ära mõõta saale lõtku, et kas ta on piisavalt või ei ole, et kui ta liiga suur see lõtk on, siis võib mingi hetk õlitus ära kaduda sealt ja saale ringi tõmmata, et selleks tuleb alati üle kontrollida saale lõtk kokku pannes mootorit. Aga hetkel muud põnevat ei toimu siin, panen Subaru mootorit vaikselt edasi kokku ja järgmises osas siis näete, nagu ma eelmise osa lõpus ütlesin, et vahetan ära õlipumba, veepumba ja panen hammasrihma peale. Ma ei taha väga pikalt neid osasid teha, et sealt edasi tuleb siis järgmine osa jälle, kuidas on turbo ja siis selleski paigaldus ja võib-olla siduri paigaldus. Siis on see mootor koos ja saab vahele tõsta. Aga selleks korraks kõik. Jälgige mu YouTube'i kanalit ja kommenteerige video alla. Esitage küsimusi ja vastan sinna samasse. Aga nägemist!